Os parceiros de restauração e hotelaria dos CVMA. Manuel Cardoso, do Grupo Mirage, e António Almeida Santos, do Hotel Costeira Trópico. Salve família! Kel Osmar Punga MC, Pícaros Pica! Antes di kumesa di filme, inscreve na canal, kumenta, compartilha e dexa kel like pa subir atenson na YouTube Nu sen fala dus kuza sobre CVMA, un kuza ki dexa-m txeu indignadu Família, antes di kumesa di inscreve na canal, kumenta, compartilha, dexa si bu máximo di like ki nhos pode e tanbe nhos dexa máximo di kumentário ki nhos pode na kel vídeo pa kel vídeo ser pisadu, kredu, sujadu Família, xa ben fala di CVMA é un organizason frakasadu di Cabo Verde Ten mau estrutura, pesoas ta faze kes ki es kre, es ta da prémiu ken ki es kre, ses artista. Bu sa ntende un kuza? Abo ku kre da un artista prizenti, txoma bus artista bu da prizenti. Ka bu ben txoma otus pesoa pa ba umilha, pa ba da otus prizenti, artista ki faze txeu susesu, ki ses trabadju ten rilevansia. Abo undi ki funaná di Maru Mar ta toka pa Maru Mar tra funaná du anu, família? Kel xuxadera, família. Undi ki funaná di Mário Marta ta pasa riba gaita debe ser pregu pregu. Nhos ka reklama kel xuxadera família. Si riba gaita funaná ki faze más barulhu na anu ki pasa, nhos ta ben da Mário Marta midjor funaná di anu família. Kel injustu propi injustu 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 dja fika injustu nhos ta da kenha ki nhos kre prizenti nhos ta da kenha ki kre prêmiu CVMA CVMA é un lixu pa mi ma lixu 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 CVMA nhos ka ten ki da prizenti pamodi produtora di tal pamodi produtora di tal pamodi kel ki tal é inprebaziadu pa kel tal fodas pa nhos ta ben da prizenti so pamodi otu é di kel-li É di kel-li, é di kel-li, é di kel otu, é CVMA é un organizason kuruptu, bu sa ntende? Kuruptu pamodi CVMA ka ta kolabora sertu, ka ta aji sertu, CVMA senpri ta bai senpri ku makakisa, dadu se primeru edison, CVMA foi primeru makakisa família, undi ki sen juiz ta ganha hip-hop du anu família, na undi família, undi família? Undi família? Undi? Frenti Lozer Junior ki faz txeu susesu ku se múzika bati un milhon Família, kel kuza la sa ta kunpradu pa dar CVMA Nhos kre kunpradu, nhos sa ta pagadu pa nhos da Nhos é oténtiku xuxadera família, oténtiku xuxadera Nos téra ta kontinua ta ripiti, téra txokota Artista ki merese valoriza arti di rapasinhus, valoriza arti i kultura di rapasinhus ki sta stadu ta fai txeu múzika pa Cabo. Família, nu bai nu ben ma CVMA dese dizejar desdi komésu di CVMA ki kumesa ku organizason di CMA senpri foi injurtu ku artista meresidor. Senpri es ta privilijia ses redor. Nunka es ka ta skodje pesoas sertu pa es da prémiu. Senpri es ta skodje artista ki ten manager di tal, ki manager influensiadu tal, es ka ta da nunka artista ki merese prémiu CVMA. Família, ki susésu ki Sen Juiz faze ki Sen Juiz meresea mior hip hop? Múzika é bon múzika sin, mas pa susésu ki múzika di Lozi Junior faze, Lozi Junior meresia prémiu di mior rapper do anu. Sertu! MC Prego Prego merecia mior funeral di anu ku riba gaita toka pa tudu kobon ku laidera. N ka sa ben fala pamodi rapaz é keli keli kila non. Verdadi fatu é verdadi Mario Marta ka merecia kel prizenti. Ka mereciba kel funeral di anu. Undi ki funeral di Mario Marta? N txeu xinti muzika di Mario funeral di Mario Marta. Muzika funeral popular di anu e ta baba diretamenti pa MC Prego Prego. Kel é un atu di umilhason ki nhos faze ku rapazinhu. Kel-la ka ta fazedu. Rapazinhu trabadja, faze bons múzikas, bons kolaborason ku Dany Gato, ku Profesor Badjon ku Torku Akondize, múzika fai txeu rabolisu, múzika da txeu ki fala y múzika kes tinda ta da txeu ki fala, toka pa tudu diáspora. Nhos é injustu. So organizason di CVMA é so falsu, nhos é so fake, nhos ta faz so kuza ki ka bali pena família. Nhos trabadja en kondisons. Tudu algen di Kabu Verdi sta disepsionadu ku organizason di CVMA, ka di oji, ka di onti, ka di ontonti. Pesoas ta kontinua ta bai CVMA pa ningen ka bai, pabia CVMA é un tremendu txokota, un tremendu frakasu. Nada ka ta dizenvolve la. Pregu pregu xatia pamodi el ten razan, família. Si múzika bate más ki tudu múzika pode fla. Badjon bate más ki tudu múzika bu pode fla. Ami N ka ta kridita ma é so públiku ki vota pa tudu kila, pa Maru Marta. N ka ta kridita ma é so públiku ki vota na Maru Marta. Tem dedu di manager dja la. É un monti produtora ki nhos ta prevalesa, ki nhos ta txula, ki nhos ta txupa pila. Pur isu kes monti produtora nhos ta poi ses artista di frenti, nhos ta traba kes artista ki ben di getu, ki sta labanta kultura, sta leba kultura la na topu, nhos ta poi kes otus artista di frenti. Kela ka ta fazedu ma, kela ka ta fazedu, é un vergonha pa rádio CVMA. Un vergonha pa promesén di Kabu Verdi ki é un tremendu farsa. Mau organizason, pesoas ku kalor, lus bai, artistas ki merese dadu prémiu realmenti ka dadu. Paxénxa mano, nu ka ten nada fala ki ta poi nhos toma vergonha na kara di sinseramenti mano. Nhos faze kuza dretu, nhos faze kuza ki bali a pena faze. MC Prego Prego mereceba nen se mior funaná di anu, nen se mior múzika di u anu. Prego merecia un di kes prizenti la família, un di kes troféu la. So badjon bati pa fronta múzika Ai se fosse teu namorado bati pa fronta, txuba bati pa fronta. Kal múzika ki bati más ki kel 3 múzika li? Nhos komenta na komentáriu kal múzika ki bati más ki kel 3 múzika li na Kabu Verdi. So badjon i riba gaita ki Maru Maru Marta ta ganha sobri riba gaita porque família kel é un tremendu injustisa ki ovi na CVMA. I nhos ta konsigi kontinua ta sigi CVMA nunka más é pa ka realizadu na Kabu Verdi ô nton si realizadu pa kor tudu kes organizason ki sta la dentu kes pesoa la ki sta la dentu ki ta staba ta faze korupson sta koronpidu ka ta dexa artista dizenvolve kau kalor purki tudu pesoas ta bana lus bai mau organizason memu nhos tene falta di étika nhos ten falta di ruspetu ku kultura di Kabu Verdi kila nhos ka sta faze pa kultura nhos sa ta faze pa nhos poi dinheru na nhos bolsu Organizason sta faze pa poi dinheru na bolsu i nhos sa ta fika riku ku dinheru di povu ki ta paga, ki ta bai, ki ta suporta i pesoas ki ta odja na plataforma. Nton, kel é falta di ruspetu ku artista. Nhos ta konvida artista pa nhos ba umilha dja nhos sabe kenha ki nhos ta da nhos prémiu. Kel nhos manda pa un MC sen filtru. N ta fala kel ki N atxa un vergonha pa MC Pregu Pregu, Lozer Junior. Artista 2 artista ki ten sta en alta sta faze txeu rabulisu pa Kabu Verdi N ten serteza ma ses fan vota é masa nhos da ken ki nhos kre po senpri nhos ta daba ken ki nhos kre o ki nhos sabe nhos ta da ken ki nhos kre nhos txoma nhos artista nhos da na kara públika ka nhos txoma otu artista pa nhos ba umilha po ya sabedu tudu anu ma nhos ten nhos artista spesífiku nhos ta da prémiu nhos ka ta ba vota públiku ka ta vota nhos ta ba da di nhos dja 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 pasa trosa família dja pasa trosa un bandu di zumbu na kel kola mesmu família kel é txokota kabu verdi ka ta pa frenti família kabu verdi simenti ka muda mentalidadi di pesoas ka muda organizason ki es ta faze ku xularia ku patetaria ki es ta da so ses artista mi ka ten nada kontra dama dama é super talentozu ma pregu pregu bo meresiba. Kel música da anu ku soba djongo família merecia merecia mi N vota na kel música la pa música ki toka txeu ki fai rabulisu pa tudu diáspora ki tudu pessoas vira ta konxe música txuba tanbe riba gaita é kel música ki fai txeu sucesso ma kel la nhos ka rekonhese nhos da ken ki nhos kre e poxa ta ben xatiadu ta poi kel vídeo nhos pai cvma pa pa mi nen si nunka mas ka dadu mas cvma txeu ti próximo vídeo N sta xatiadu ku cvma cvma ka bali forsa. MC Prego Prego, Lozer Junior, nhos talentu é mas grandi ki CVMA. Falta di ruspetu ku 2 joven ki sa ta leba kultura la da topu. É nois pa un MC pika ruspika nunka disepsiona, senpri fala verdadi. CVMA nunka mas pa ka fazedu, pamo kel é txokota. Nhos ta panha artista ki ten se manager ku nhos genti, nhos ta da ken ki nhos kre. Txau, fui, djan fla dja.